Hi, I'm going to be talking about uSargent Fani Nkosi. Hey, uSargent Fani Nkosi unedrama. Yakhumbula kaloku uSargent Nkosi into yoba ngulo owaya High Court for into yoba ufuna ukuvela in camera, meaning that ufuna ukuvela behind the scenes. So i-court ayayivuma lonto, yathi uzolantuka uzotestifya publicly ebonwa ubuso. So wabesecela ke i-postponement. Ayike seyisocelwa ke i-postponement for i-date kufanele into yoba uvele ngayo, wayafika i-date and then wabesezisa i-sick note yoba he has been admitted esibhedlele, ucela ukunikwa enye i-date. And then he was given ke i-date lena yanamhlanje. Ufikile ke Friday, i-lawyer yakhe izofuna into yoba alantuke in camera, alantuke i-testimony yakhe futhi in camera, angabonwa as witness F. Hayi kwathiwa nje uyabona nje le ndaba yakho, waqala watestifya kanene as witness F, kwathiwa witness F kwafanele abuye wagula. And then so kwathiwa ke ngoku ke ilantukiwe akasazuphinda abizwe as witness F. So wathi ke uJustice Madlanga, okokuqala wena asikwazi into basikubize ngo-witness F because kufike uGeneral Sibiya apha, wafika wamane biza witness F or witness F or general or bani brigadier ongubani nguSargent Nkosi, yes, Sargent Fani Nkosi. So there's no way into yoba ngoku siphinde sithi ungu-witness F because abantu bayakwazi. Futhi ke wafika no Dumisani Khumalo we-crime intelligence, waveza ivideo yakho uvela ukulanda i-paper bag kwaKatiso Molefe, uyabonakala i-picture yakho. So why do you want into yoba i-evidence yakho imanyelwe in camera, meaning that behind the scenes? Wathi kena ke no, his life is in danger. Banjalo ke into yoba ngoko like abafuna ubonwa ke into yoba babhatyaza kanjani xa bephendula le mibuzo. I think that was his stance. Okay, fine. Wafika ke namhlanje and we were happy sathi ukhona. Hayi, and kaloku yena uyi-key witness because uwitness F, he is a middleman between uMatlala uyavela, une-chats with uMatlala, une-chats with uGeneral Sibiya, uGeneral Shebiri, bonke, no-Steve Mutsumi, hayibo, nomswazi bakhona apha. So nje if uyambona uyi-link like uyi-middleman nje yazo as criminals. Ndizide ndazibuza ke mna ke into yoba ngendlela abhizi ngayo, abhizi noZenxumalo, yabona bonke aba bantu nje abazi-big bosses in these cartels, into yoba udila nabo. Uzibuze ke into yoba umntu oyi-detective in National Organized Crime Department, into yoba how come ehamba naba bantu, because even kwa uSteve Mutsumi lo uthi uBra Steve no siyabhayikha sonke and siyathini. So kuthiwa okay, xa nibhayikha ke like what do you share? Because ezinye documents kuye kwavela into yoba ezinye i-documents like i-document ye-tender ababe withdrawa kuyo ukumnika uMatlala, they cancelled i-tender. So uGeneral Sibiya wamthumelela i-documents into yoba there's an intention to cancel
itender kaMatlala with immediate effect. So as a middleman, ebethu uSibiya xa imthumelela into yena ayithumelele to the criminals. Uyabona lonto. So uyabuzwa kwinto ba why wawuthumelela uKate Matlala le document uthi no ndandimwonisha. Wamwonisha for ntoni? Hayi no nje ndandimbonisha into ba ilantuka yakhe. Uthi no wayezothunyelelwa nje, was there a need wena, because kaloku wena awuhlangani nje, awukho kwi supply chain whereby unika abantu tenders and everything. So uthi no, this information was on TikTok. Bavele balantuke ke nge-social media. Kuthiwa it was on TikTok, so wena wayibona ku TikTok. Yes. Kuthiwa this information, it's even written confidential. So how do you forward into to many people ebhalwe confidential? Anifundiswanga nalonto esipoliseni. Wathi ke nake hayi no ugqibele sesithi ke no yena information ubethi xa ifumana athi uGeneral Sibiya makayidlulise. So uyidlulisile ke information. So kuthiwa okay, understand like uKate Matlala because he had a tender with South African Police Services. Why did you forward le lantuka le important document to Steve Mutsumi? Uthi ke no, it's because Steve Mutsumi we were gossiping and then he told me into oba hi man, and Kate Matlala is owing him. Kuthiwa hayibo, oh okay. So busomxelela into ba ke ngoko akazoyifumana le mali am-owisha yona because kuthiwa yo hayi ninezinto. Wazana njani noMutsumi? Uthi no, uMutsumi he was uMswazi. He was uMswazi's friend. uMswazi ke ngulo kuthiwa allegedly he was a president kulento ye cartel. So kule big 5 kuthiwa uMswazi nje was number 1. So njengoba uMswazi ebe head njena, ukhona umuntu ongena endaweni yakhe abangafuni ke ngoko kummention. So ndithe xa ndibona mna ndathi hayi uyabona ke njengoba kwahamba uMswazi waye friends with uMutsumi lo osehamba naye ke ngokufana inkosi, inoba nguye lo Steve Mutsumi osethathe indawo ke ngoko. Uyakhumbula ke into yoba oMswazi noMutsumi ngaba osinona bama-Hawks, ama-head of Hawks abasaba ukuba mentiona kuthiwa xa kuthiwa mababa mentione umuntu abhala igama athi no ndizobhala phansi, I'm not going to mention igama lakhe. All right, size ke kwi-payments futhi useveza into yoba ke caba uthi no, I'm not gonna go down alone. Uveze igama lika Brigadier Fani from the finance department that we're working with uKate Matlala. He has seen them behamba and the information no Hilda Bukaba. So uyabuzwa ke uHilda Bukaba lo naye uthi no bapha kwilantuka kule supply chain and bebedila naye uMatlala kulento yale tender. So I think i-commission nayo izofuna into yoba bazise their side of istory. Okay, kube sekuthiwa ke did uSibiya use you as a middleman between uMatlala and the rest? Khange athi no, uvele wathi yes. And we were like, yo hayi ke throwa uSibiya under the bus nyani ke ngoko. And then kuthiwa ke wena it is said into yoba you were ushering i-visitors zika General Sibiya kwi-office yakhe. Simbuzile ke uGeneral Sibiya wathi yena akakaze, wena nje usebenzela kude, usebenzela ngaphandle, awukaze uasharishe because wathi ufana inkosi uMatlala uyamazi because ebeqhela ukufika eofisini kaGeneral Sibiya afone uGeneral Sibiya athi makamzise ofisini yakhe. So ebephika lonto kuSibiya ethi nje ngeke ndize ndiyobiza ufana inkosi
to usher my guests or my visitors to my office. I've got security, I've got a receptionist or a PA. So why would I ask? Kanti vele aba bantu vele aba dodgy allegedly baziswa nguye uthi uvumile ke ufana inkosi wathi yes, not even once I am ushering people to office ka Shadrack Sibiya. Kwathiwa so kwafanalizwa ke into yoba yes uyavuma into yoba uSibiya bebefika oMatlala amfonele athi zisa ubanibani eofisini yami angaceli amantombazana asebenzayo receptionist or PA. And then kuthiwe ke what is the other point? Kuthiwe kunama cases apho uSibiya amthumelela khona into ba for a warrant of arrest and everything. Wavuma wathi no, uye andithumelele and kufanele ndiyeke yonke into ndide ndimbuze mna into ba is this urgent na atsho into ba for aba bantu bakhe ke it's always urgent. So yeah man, sisalindile ke because nangomso uzobe ekhona kwiMadlanga Commission uSergeant Nkosi, but uyaphika kodwa ezinye izinto uyazivuma and the payments uthe xa kuqalwa ke indaba yemali because i-credit card if le wayisebenzisa uthi no i-credit card sangayinikwe nguMadlala wayifumana kwi-boat kwathi bathi xa beqala ke ngokukwenza bescrutinize the payments wathi ilawyer yakhe icela ukuba nabo baqale babe necopy. So iMadlanga ke yabe sesithi no sizonika icopy probably by tomorrow sizoqala kwi-payments. So I hope you have enjoyed the video. Please don't forget to like, subscribe and comment if you want more videos. Thank you so much. Bye.